Kedamtang Chiti niphai 10 arni, arni kangsam apor malom Bokajan Police Station angkang Bokajan Railway Station along pen Railway Police atum inut abangphu along pen raki ahormu kenepdun long pusi birta ripdun long. Railway Police atum isi joijoi pen birta longsi ihum 15901 Tinsukia pen Lumding kedam a-train along kakhuruk ahut inut abangphu along pen sabon ahom along kepatujoi araki ahormu nepdun longcheklo. Kelongpon asabon ahom along drugs mate heroin pusi pangthek. Lapen drugs aphai lake gram 13 ra tokbor 90 an do. Labangso asai along raikom saikhi arideng kachingnangchek amen lake Ashok Tiwari, arta ningkan 21 pusi pangthek. Lapen ahem ke UP pusi chethanpon. Non Railway Police atum lamhoi dengsi puthot Bokajan Police Station along hodai ponji pusi chinidun. Isi kemanghumeme alam abangke train along lapu-an amonit ke-ong lapen kachingki angbong penta kenepdun longlok lake isi kacheroktok lapen kethekser ajoklo pusi penang an kacheroktok arat atum pen chethanpon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.